Alhamdulillah, jadi bisa bikin sosis bakar sendiri. Ini dia racikan bumbu sosis bakar yang praktis versiku. Bumbunya ini nggak pedes ya, kalau mau pedes nanti tinggal dikasih saus terpisah aja. Jangan lupa sosisnya dikerat-kerat dulu kayak gini ya. Nah, untuk bakarnya kali ini aku pakai grill pan murah meriah ini. Beneran deh, ini tuh murah banget, cuma 20 ribuan aja udah bisa bikin sosis bakar sendiri. Sebelum dibakar, sosisnya direbus dulu sebentar di air yang udah mendidih kurang lebih 1 menit aja. Jangan lupa diolesin dulu pakai racikan bumbu sosis bakar yang tadi udah dibikin ya. Kalau udah punya grill pan di rumah kayak gini tuh mau bakar sosis kapan aja bisa banget. Buat yang mau punya grill pan murah meriah kayak gini juga, jangan lupa cek outnya dari keranjangku ya. Oke.